yn Nicaragua, yn Managua. A be maen nhw'n gwneud yn y domen sbwriel yma? Wel, hwn yw'r falle y pobl mwy tlawd mewn gwlad tlawd iawn. So mae plant falle o dwy flwydd oed i fyny yn gweithio efo'i rieni yn just mynd drwy ysbwriel i gwerthu pethau wedyn. Ond dyn ni'n wedi bod yn cefnogi canolfan Los Cinchos, sy'n trio i cael y plant i mynd yn ôl i'r ysgol. So maen nhw'n darparu pryd y bwyd bob diwrnod. Mae'r athrawon yna i helpu nhw dechrau dysgu eto. Mae pobl yn mynd yna i roi check-in meddygol, so mae nws a psycholegydd. A dyn ni ddim yn codi lot o arian, dyn ni sôn am falle 5,000, 6,000 o bunnoedd y flwyddyn, ond mae arian yna yn talu am 7 person i gweithio yn y canolfan, sy'n anhygoel. Yn y brif ddinas mae hyn? Yn y brif dinas, ie. A dyn ni gweithio mewn partneriaeth efo grŵp o grynwyr o'r Unol Daleithiau sy'n darparu'r arian ar gyfer y bwyd bob flwyddyn hefyd. Felly pan fyddwch chi'n dychwelyd ym mis Chwefror, edrych ymlaen, dwi'n gwybod ydych chi'n edrych ymlaen at, ydych chi'n ofni beth ydych chi'n mynd i weld, ta ydych chi'n meddwl ffyddiog fod yr arian yma'n greu gwahaniaeth? Wel, dyn ni wedi, dwi wedi bod i'r canolfan 3 gwaith yn barod, oherwydd dyn ni mynd yna bob 2 flynedd. Ond hefyd, dyn ni'n talu rhywun yn Nicaragua i hyd i monitro y prosiect bob 6 mis. Ond rhaid i mi daid, dwi yn edrych ymlaen oherwydd dwi'n mwynhau mynd i Nicaragua. Dwi'n meddwl, dyn ni cefnogi Nicaragua am 2 reswm. Mae un yw falle reswm gwleidyddol oherwydd dyn ni'n gwlad yn eitha cyfoethog a maen nhw mor tlawd, so mae'n falle dyn ni'n rannu be mae gennym ni. Ond hefyd, dros yr amser, mae lot ohonon ni yn Cymru wedi wneud ffrindiau yn Nicaragua, a beth sy'n naturiol i'w wneud yw cefnogi eich ffrindiau. So, o mwy dyn ni'n mynd, y mwy o cysylltiadau cry sy'n yna rhwngddo ni a bobl yn Nicaragua. Felly'r tro yma, ydych chi'n mynd yna gyda rhodd o arian iddyn nhw, ta sut bydd i'r tro yma? Wel, mae nhw ar trwy pwynt i ddeud y gwir, oherwydd dyn ni wedi bod yn sôn am y cefnogaeth ni, ond mae Llywodraeth wedi bod yn gwneud pethau hefyd. So maen nhw wedi newid y Thomas Bwriel rwan, a maen nhw mwy na lai wedi gorffen y gwaith. So bydd canolfan ailgylchu yna, gobeithio bydd y bobl sy'n gweithio ar y Tomen yn barod yn cael swyddi yna. Maen nhw wedi adeiladu tai newydd iddyn nhw, oherwydd mae pawb wedi bod yn byw mewn siaciau, a mae rai ohonyn nhw efo just waliau allan o plastig mae yn anhygoel. Mae hwnna'n siŵr o fod yn codi problemau enfawr o safbwynt salwch. Ydy. So bydd dal angen i gweithio efo nhw. So dyn ni siarad efo canolfan i weld be maen nhw eisiau gwneud yn dyfodol oherwydd mae gwaith nhw yn newid rwan. Ar ôl gwrando arnoch chi bore yma, Ben, yn siarad, os modd i rywun sy'n teimlo falle fel, cyfrannu rhywbeth, neu teimlo falle fod yna rhywbeth fedrwn nhw'n wneud i godi arian, rhyw ddigwyddiad neu rhywbeth? Wel, os maen nhw eisiau, maen nhw gallu cysylltu â ni. Dydy hwn ddim y problem, oherwydd os dyn ni ddim yn mynd i'r canolfan a fe'r gwaith rwan bydd yn mynd yn y dyfodol. A dyn ni'n wastad yn anfon arian i Nicaragua. Hynny di, mae'r ymgyrch yma, nid rhywbeth dros dro, yn amlwg, mae o'n rhan o'ch bywyd chi ers blynyddoedd maith, ac felly bydd hi, mae'n siŵr, Ben, ie? Dwi'n meddwl oherwydd dwi wedi gwneud ffrindiau yn Nicaragua oherwydd a dwi wedi gwneud ffrindiau yn Cymru oherwydd o hefyd. So mae criw ohono ni sy'n just parhau i cefnogi y gwaith yn Nicaragua. A sut mae cysylltu ta ni gael cloi efo'r wybodaeth yna? Wel, maen nhw gallu ffonio fi os maen nhw eisiau. Dach chi eisiau ni gymryd yr rhif yna i bobl gysylltu fy ni fel rhaglen falle fydda? Dwi'n meddwl hwn yw'r gwell oherwydd. Ie. Dach chi'n hapus i ni unrhyw un sy'n gysylltu fy ni roed eich rhif ffôn chi felly? Ie, dim problem. Nai os maen nhw'n googlo enw yr ymgyrch, mae'n manilion ar y we. Nicaragua Cymru, gwych. Ben, da ni wedi gofyn i bawb bore yma i ddod â ddarn a darn hyd yn oed. Dod â darn o'i hanes efo nhw. Be sydd gyda chi yn ei sgwni?
mae gen i rhywbeth hollol personol. Mae cerdyn, yn Nicaragua maen nhw'n galw nhw cedulas, sef cerdyn adnabod. Mae cerdyn bach efo fy wyneb i, ac pan trefnes i y taith cyntaf o Cymru yn Nicaragua, roedd 10 ohonyn ni, ac cawson ni y fraint o monitro yr etholiad yna. So mae'n hanesyddol oherwydd dwi'n meddwl fydd byth grŵp monitro o Cymru yn Nicaragua eto, dwi'n meddwl. Dwi ddim yn gwybod. Ond dwi'n meddwl lot amdano fo hefyd, oherwydd resymau personol, oherwydd oedd yr etholiad ar mawrth y cyntaf. So cawson ni parti ar ôl mynd allan i weld lot o llefydd gwahanol yn ystod y diwrnod. Beth oedd y cadr etholiad? Pa gyfnod yn union 20 mlynedd yn ôl, dydych chi? Oedd e'n 1994 ac oedd e'n etholiad yn yr ardal autonomous. So oeddwn ni'n mynd yna i wneud y cysylltiad efo beth oedd yn digwydd yn Cymru ar y pryd. Ond yn y parti, oedd 10 ohonyn ni o Gymru, ac siaradus i ar un o'r criw o Gymru, falle y person dwi'n meddwl mwy tawel ar y taith. Ac dwedodd hi wrtho fi, un lle bas i'n rili licio mynd ar ôl dod i Nicaragua rwan yw mynd i Brazil. A dwedais i, gosh, mae gen i ffrind mae'n newydd symud i Brazil, a dwi eisiau mynd i weld o diwedd y flwyddyn. Os ti eisiau dod, just ti'n gallu tagio ymlaen efo fi, dim problem o gwbl. Ac 8 mis wedyn, aethon ni i Brazil, a 5 mlynedd wedyn, priodon ni. So, bob tro dwi'n sbio ar y cerdyn, dwi'n meddwl am y sgwrs yna. Ac oedd e'n balcony yn Bluefields efo tawydd torfonol, ac oedd pobl yn dallu y ffaith oedden nhw wedi mynd trwy etholiad, so oedd cerddoriaeth a oedd pawb yn joio. Ac do'n i ddim yn dychmygu ar y pryd pan dwedais i, ti'n gallu dod i Brazil efo fi. A mi ath hi a chi i wlad y rwla, dwi'n siŵr, do? Do. So dwi'n cadw fo an fy nesg i atgoffa fi. Dyna beth sy'n wych am darn, mae gyda ni, Dafydd a Caryl bore mae'n sôn am souvenirs, yn dod nhw, Do, clywed ti. Dyna beth di ond, darn bach o hanes, mae yna bethau sydd yn y meddiant ni gyd, bob un ohono ni, mae nhw'n adrodd straeon sydd yn amlwg yn agos at yn calono ni, achos da ni wedi cadw nhw fel cofroddion, felly, ond mae yna fwy iddyn nhw bob amser hefyd yn does, ond mae yna stori ddifyr. A pan o'n i siarad am y souvenirs, beth sy'n od rwan yw pan dwi'n mynd i Nicaragua, dwi ddim yn prynu unrhywbeth i dod yn ôl, a dwi ddim hyd yn oed yn teiddi i tynnu lluniau. Chi'n teimlo bod chi adre, mae rhyw ail gartre felly mewn ffordd? Mewn ffordd. So, bob tro dwi'n weld y cerdyn yma, mae'n atgoffa fi o'r dechrau'r taith yna, really, sydd wedi para am dros 20 mlynedd. Diolch Ben am ddod i'n studio ni bore yma Mangor, ac o'n i dymuno pob llwyddiant a thaith dda i chi yn mis Chwefror pan fyddwch chi yn dychwelyd i Nicaragua. Diolch o galon i chi. Diolch.